Pero e parti mas importante di tur cas, sin duda algun, y esun cu bo tin cu pone hopi atencion riba dje, ta e dak di bo cas. Nos tur sa e importancia di tin un bon dak riba nos cas. Esaki naturalmente ta ideal combina cu e bunitesa cu e dak ta duna e cas. P'esey mantencion ta asina importante. Specialmente p'e temporada di awacero ta recomendabel pa prepara bo dak maximalmente. Den e temporada aki cu nos ta wak e nubianan ta birando un tiki mas skur, awacero ta bezig ta dreig, mi kier a trece na atencion tambe cu ban di cualital cu nos ta produci como un panchi di dak na Acredeco, nos tin experiencia extensive cu drechamento di dak, tur soort di drechamento di dak, dus daknan comercial, daknan residencial, di metal, di bitumen, dus di asfalt. Y naturalmente tambe hopi otro sorto mas di dak den diferente tipo di material. Nos tin experiencia amplio cu e sistemanan di reparacion, no matter which one. Dus nos ta traha riba daknan hopi complica, nos hendenan a train no solamente einan, pero tambe na Merca pa cu instalacion di dak nos ta tuma na serio y p'esey nos por duna garantia riba e sistemanan cu nos ta ofrece dus pa drecha dak. Simplemente yama Acredeco na 585 5499 of manda nan bo diseño na acredeco@ctna.aw y un di nan expertonan lo tuma contacto cu bo den 2 dia pa un cita individual. Tambe bo por pasa na Acredeco su oficina na Barcadera 155 pa asina haya mas informacion tocante flexibilidad di pago pa trabounan residencial. Pa keda full up to date, simplemente like e Facebook page di Acredeco Roofing, Roof It Right.